tamang ajanga tekümtet. Asenok ya tamang agi kümzüker ta lai o nungja jangja jangja shia lir. Ni asenok den Ephesia tapu 2 tukong 8, 9 ya asenok den ni yakta züngdi. Kechiyong taochi agi tamang ajanga asenok kümzüker, aser aji pei sasa agi masü saka aji Tsüngrem sempet. Shingaia mulutsü asoshi aji mapa agi masü. Tsüngrem o jagi jangja jangja shia lir, tekümtetji asenoki Tsüngrem dak amangba ajanga arur ta sü. Anungji, ne tamang agi Khrista Yisu na asoshi asü ta nai amangtetra, aser pa tasü nungi shia arutsü ta nai mangra bangli, Yisuji Tsüngrem chir ta nai amanga, pa sülen anidaka, pai ashiba o nung anga na jajira bangli, na teti tatem akaba taküm lir. Nai inyakba agi na kümzüker masü. Nai ne rongsen ajak tenla, nai Tsüngrem mapa inyakba agi na kümzüker ta masü. Saka nai kechi koda Tsüngrem chir Yisu Khrista dak amanga na lir, iba jagi ne taküm, teti tatem akaba taküm tekümtetji agütsü. Johan tapu 3 tukong 16 nung ashiba ama, Tsüngremi alima oda meim nung pai pa chir ka agütsü. Aser shibai pa dak amangdir pa teti tatem aka taküm agütsü. Aser shiri mamangdir pa samatsü ta ashiba ama, asenoki Tsüngrem chir dak amanga asenok teti tatem akaba takümji asenoki ajangzüktsü. Rom tapu 6 tukong 23 nunga yamai shia lir, temenen taji tasüba, saka teti tatem akaba tekümtetji Tsüngremi sempet ta sü. Anungji iba tekümtet Tsüngremi Yisu ajanga alima meimchir nem agütsüba ya sempet lir. Aser sempet ta asübajibo asenoki aba masü, pai odang angatibai agütsüba. Aser ibaji meimchir nem par ajaso chir Yisu Khrista ajanga alima nem benarutsü. Anungji nai par ajaso chir Yisu Khrista dakji amanga nai lira bangli ne dak iba tekümtetji alitsü. Aser nai agizüktsü, Khristai benarutsüba tekümtetji, nai kodang Yisu agizükdir ne daki iba tekümtetji bener arutsür ta asenoki lai o nungji jangja angur. Kodang asenoki Rom tapu 5 aser tukong 6, 8 nungji züngdangdir yamai shia angutsü, asenok tashi maitang Khrista Yisu asenok asoshi asü. Asenok ano temenenpur alidang, pa asenok menenpur asoshi asü ta shia lir. Anungji Yisu Khrista asenok temenen nung alidang, pa asenok asoshi asü. Kechi asoshi asü? Asenok nem teti tatem akaba taküm tekümtet asoshi pa asenok asoshi asü. Asenok teti molungmi nung samatsüba, takangshi dak yaitsüba, Tsüngremer terasaba kübok asenok liasü, saka Yisu Khrista asenok temenenpur alidang pa asü. Tetezü pai asenok asütsü melena, pa asenok asoshi asü. Aser pai bener asenok nem tekümtet agütsü. Anungji asenok teti iba tekümtetji asenok dak lir. Aser ibaji Tsüngrem chir dak amangba ajanga Tsüngremi agütsüba sempetji asenoki agizüker. Asenokji adianu ne taküm nung Yisu Khrista chichia aka asü maka ibaji kanga tongtibang lir. Kangki nung Aor sangi pa tasütsüba mapang nung pai tekümtet ngutet. Kechiyong koda sür, koma sür, pai Tsüngrem chir Khrista dak amang. Aser iba mapang nung pa nem iba tekümtet ya agütsü. Yisui ashi, na tanü nungi kü den paradise nung alitsü. Aor sangi pa taküm piyong aoa aru, tanga indang raksasa aoa, tanga meyong pa agi aru, mapa tamajung inyak. Saka pai tesüsa Tsüngrem chirak amang, aser pai ibaji ajanga teti tatem makaba takümji ajangzük. Adianu, na tanü koba jenjang nung lir, na kechi tia nung lir, na kechi position nung lir, na taina sang tanur sang, na koma lir, nai tanü Yisu Khrista dak amanga, pa o nung aliba ama, asenoki lia benshira bangli. Yisu Khrista ne taküm nung agizüka na lira bangli, na teti tatem makaba taküm tepela, iba Tsüngremer sempetbaji na agizüka, nai teti tatem makaba tepela dak na ajangzüktsü. Ta asüngji, tekümtetji aseni Tsüngrem dak amangba ajanga dang arur.